Чӑваш Енре халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтусене лайӑх тимлеҫҫӗ. Ҫак шухӑша Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Вовченков тата Раҫҫей ӗҫӗ федераци агентствин пуҫлӑхӗ Всеволод Вуколов республикӑри предприятисенче пулса курнӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетрӗҫ. Акконд акционерлӑ обществӑра ҫулсерен производство кӑтартӑвӗсем ӳссе пыраҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисем валли 48 ӗҫ вырӑнӗ туса панӑ. Хӑнасем предприятие пӑхса ҫаврӑнса кунти лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Тӗл пулура Алексей Вовченко кризисран тухмалли программӑсемпе пур субъекта та мар, экономикӑшӑн чи пӗлтерӗшлӗ предприятисене кӑна пулӑшу параҫҫӗ тесе палӑртрӗ. Всеволод Вуколов республикӑри производство аталанӑвне, ҫынсем тӑрӑшса ӗҫленине тата ют ҫӗршывсенче ӗҫ хатӗрӗсем вырӑнне хамӑрӑннипе усӑ курнине хакларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал индустри паркӗнчи хута кайма палӑртнӑ производствӑсемпе паллаштарчӗ. Ҫӗнӗ технологиллӗ предприятисенче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулассине пӗлтерчӗ. Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ нумай енлӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем, тӗрлӗ харпӑрлӑхри предприятисемпе организацисем, учрежденисем, общество тата политика организацийӗсем, должноҫри ҫынсем саккунсене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесси, ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлесе тата асӑрхаса тӑрасси. Чӑваш Республикин прокуратуринчи 2015 ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май шӑпах ҫак ыйтусене тишкерчӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май хӑш-пӗр ҫитӗнӳсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикинче уйрӑмах хӑрушӑ преступленисен шучӗ 13 процента яхӑн, хӑрушӑ преступленисем 5% ҫурӑ чакнӑ. Наркотикпа ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ вара 10 процента яхӑн сахалрах. Кунта прокуратура тӳпи те пур. Чӑваш Республикин прокурорӗ Сергей Легостаев коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ.